Pamiarsa, ring sajeroning ngemit alas ring pedésanan, utamanyané ring Désa Ambengan, Kecamatan Sukasada, dahat kabuatang mawinan pinaka ulu Kabupatén Buléléng. Samian krama miwah baga sané mapaiketan patut masikian ngemit kelestarian palemahan, utamanyané nyanggra pangrauh sasih sabeh. Sasih sabeh sampun ngawit nglintang ring Buléléng, punika mawinan Pamréntah Kabupatén Buléléng nyinahang kasumekenanipun ring sajeroning ngemit palemahan, tur mataki-taki nampénin pangrauh bencana alam, nglintangin nandur taru sapisanan mikélingin Hari Menanam Pohon Indonesia warsa 2025. Bupati Sucitra ngulengang indik kautaman ring sajeroning ngemit kelestarian alam. Hutan Desa Wonogiri itu merupakan hulunya dari sumber-sumber air yang ada di bawahnya. Buktinya di kawasan itu kan di bawahnya itu banyak ada air terjun, ya. Banyak ada air terjun di situ. Hutan Desa Wonogiri itu sebagai hulu daripada Tukad Nangka yang muaranya ada di Tukad Banyumala. Nah, itu merupakan sumber air dari tentunya dari tujuh desa yang ada dari jalur sepanjang sungai daripada Tukad Nangka itu. HMPI ring nasional kapikélingin nyabran tanggal 28 Novémber, parikrama nandur taru sané kamargiang ngriinin wantah pinaka bukti uratian Pemerintah Daerah Kabupaten Buleleng antuk digelisang ngamargiang konservasi lingkungan antuk ngraksa palemahan alam ring Buleleng. Yasser Yuli, Bali TV.